Ujan bosku, ben ujan leq Pancar deh. Cek sound baru duluan. Asia Musik terbaru, jempol yang besar, terbaru pengeluaran 2023. Woi, terpal. Araq ujan. Mati saya. Ini namanya ini hujan deh. Lagi party aja. Tapi bohong. Weh, terpal di luar. Lo. Weh, terpal, weh, terpal. Hujan, hujan, Cak. Hujan, hujan, hujan. Hah? Bodak. Bar. Tak kecil juk teh. Murin jaq main, Dut. Murin jaq, ya. Azia Musik cek sound. Jauh dengeran alat tapi yang aman, jauh. Kamu denger enggak? Alat tapi yang aman, atas, kalah. Ya. Nah, atas, menang nih. Pokoknya ke Akalang bawa nih dulu ke. Bawa, berarti asli ndak jauh. Berarti jauh denger no. Ah, berarti ini sama problemnya itu kan? Hah? Pada problem aja. Apa? Wan. Wan. Pas ya. Mun mele pas gak lek. Den dait, den dait. Nggih, hujan, bosku, ndeq bau cek sound niki, hujan. Suara sound saq dengan anu. Berembe jari nih? Ini masih bawahnya, suara bawahnya masih. Oke. Memang. Masih jauh, jauh, jauh. Oke, saudara-saudara, jadi untuk anunya ini, bawahnya ini belum maksimum. Ya, masih ada amunisi kedua itu, ada fase-fase itu belum dipasang. Oh, iya, maraq uni nandut, kami lamun anu malik atasnya. Terena anu, bombas. Anu, anu, atas ini. Coba aja kan, misalnya, kencengnya atas, man. Geser den ngangkut. Ndeq ampuq ini. Oh, aoq, aoq, itu dia. Sudah jadi lah. Dia sampai dia. Ah, itu dia. Gimana kita mengambil orangnya ada di sini? Siapa yang tanggung jawab kita? Kontak sampai dia. Arak itu belum habis diminum di sana. Gimana atasnya itu boleh lah? Dia kan dia bawa komputer dia, komputer dia, di atas ini aja komputer dia. Lah, baru malam ndeqman, dut lu malam ndeqman, kering-kering ndeqman. Harus. Masih becek bawa. Kalau atas itu. Mun atas dia pas udah ngeplek. Pas lah ngeplek wah. Kalau atas sih. Astaga, lupa ke malam Jumat kami. Beli teh. Lah beli ujan manggiran. Bahan dan siar ujan. Angkat mu, angkat oleh bos tas ke dalam. Angkat dia, angkat dia, angkat dia. Nah, dia. Araq beaq tu. Ujan, saudara, ujan. Ya Allah, ujan siaq. Belum temu Jackson, ya. Mus. Untuk suaranya lah, atasnya kencang dia, tapi bawahnya belum gler, maraq unin saq terenani. Dia belum gler. Ler, ler, ler. Masih musyawarah julu nih, Mus. Glernya ini masih belum ini. Itu senjatanya belum masuk dia. Senjata andalannya belum masuk. Nazia. Nazia. Kembe, kembe sampe besuh. Kan aku nanya. Ah, ya, ya. Kan kemarin ini kita tiga. Lihat ini petang ini. Iya, kan kemarin tiga, kok sekarang dua. Kok sekarang nyadar? Yang satu mana? Satunya dia rusak. Hah? Dia rusak, ngempok itu kan. Kan udah diperbaiki. Perbaiki, terus kita pakai yang ini. Terus mana dia? Itu kan satu Nazia. Tapi atas udah kan? Iya, tapi kalau nggak geler kan kurang gitu. Iya, atasnya udah kan? Udah tuh yang lain. Kita nggak bahas atas. Atas oke loh. Iya. Terus? Bawah, bawah, bro, bawah. Iya, makanya bawahnya udah tinggal copot itu. Nah, ini, ini, ini. Ini, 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 ini. Nih. Nah, ini dia. Oh. Oke, cak. Nih, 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 nih. Buka dong. Ya. Semet. Weh, mbelo semet. Ini senjatanya ini. Nih dong, panjang nih, yang nih. Ah, nih dong. Nih, ini dia. Kamu ya, Bang. Nah, ini masih dia belum ini jadinya. Senjatanya ini belum ini. Malik petaik, malik suara drum, tiap nomor 16 baru nomor 9 no. Kemben dong. Kali-kali jebol. Dasar kau. Dasar kau yang ras. Gimana jadinya, Mbak, ini masih kurang puas dengan atasnya? Oh, kurang. Oh, kalau atas sudah, tapi bawah ini. Gaya bawahnya ini. Iya, bawah, nah, atas, sekediq tu. Bawah ya. PTC telatih aja, ele anu tau, nele le terminal, PTC jaq tokon dengan atas meton. Lah, side jaq perasa. Betul ya. Pulang ini. Engkaq iya nih, Mas, nih. Ya, JBL ini belum maksimum dia ini. Ya, padahal ini build up semua ini. Nah, ini mantan kita ini satu dia masih dia. Nah, itu mantannya tuh. Ya, saya kena menu. Iya, nah, ini nak menu. Ya, kita naikin ini besok. Nah, kita pakai yang ini. Oke, coy. Nah, ini dia. Si hitam manis andalan. Halo, ah, masih ada waktu. Jumat, Sabtu, terjun langsung. Gimana, Mbak? Ini si, oh ya, kebetulan malam Jumat sekarang ya. Ah, ya, kalau untuk fase aja, Mus. Ah. Demon optimal, Yandi Azia. Belum, belum optimal dia, Mas. Atasnya udah oke, santer oke. Ya, marah tengah bae. Di belakangnya itu lah mantep, belakangnya itu. Kenapa dibuka-buka itu sweaternya? Sekalian aja itu juga. Sweater. Almamater, la ilaha illallah. Blazer, ini monyong. Oh iya. Itu kayak ibu-ibu PKL itu. PPL. Ndeqman araq ni, Bang, napi rasan ndeqman araq? Ndeqman araq personel barun. Iya wah, Mos, enggak salah satu-satunya. Ke fase. Sudah sih ada persetujuan dari Bu Bos kalau enggak maksimum dia JBL nih fasenya naik ke atas. Minggu, minggu. Minggu, tahu sampai juga lah, minggu. Mbe, minggu ada. Mbe, untung kamar. Ndak. Mbe, lemus kayak ini, lemus kayak ini, Ya. Lemus kayak ini. Mus, kau tidak melihat, Mus. Pergi tangan ini, pergi tangan ini, pergi tangan ini. Wah, apa pergi tangan ras, Bay? Ya. Mus, apakah kau tidak melihat, Mus? Masa iya kau yang dari nol, Mus? Kau yang dari nol. Weh, tidak melihat. Mus, bagus anunya, mic-nya. Dia lari 100 meter. Oh. Oh, jangan tanya, jangan tanya. Mic-nya luar biasa. Sama kabel-kabel sekarang, kita mau mencak-mencak ke mana bisa. Reuni si Dono nyanyi sambil minum es leq warung. Wajib. Bau-bau temen nyanyi sambil temen cewek endah mus. Oh, eh. Rugi, rugi. Sawit, sawit. Jo, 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 jo. Daraq kena leq rantauan, lueq kepeng, uleq-uleq, tebilin merariq, ape kena? Anu ni lewat kena. Ye, lah, lah, ye, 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 ye. Nah, ini dia, masuk dia. Oke, JBL masuk, coy. Kau sukanya, kau sukanya dua kali sih. Coba. Kan kau Mus, lihat, Mus. Dua kali jadinya. Fasenya naik, Mus. Fasenya naik. Mantap. Nah, ini untuk gesekan bawahnya ya, guys. Ya. Uhuy. Ya. Untuk tameng bawahnya ini, guys. Ya, ya, ya. Tapi kayaknya besok ya, besok bisa kita ini, baru kita bisa. Vokal dia kaya, nanti saya tolak. Ya, untuk dicat besok kayaknya nih ya. Ya, tapi dinaikin sekarang. Dia latihan. Ya, anu, memang ada time-nya. Ada time-nya, Bang Andut. Inilah pelan-pelan aja JBL-nya dulu kan, pelan-pelan. Ayo, Besti, dia naik anunya ini. Dia mau dinaikin. Ya, ya, akhirnya anunya naik nih, crown-nya naik ini. Kalau jaya ini ngancam. Ah, pindah, pi. Hah? Oke, ini kan ini mau dinaikin ini. Angkat. Angkat. Berapa jari, Ndut? Auto main ini, Ndut. Ada kabel anu namanya kudu sambung. Untuk gensetnya udah ngangkut. Malah solano kan. Oh, iya. Ayo, ayo. Ya, kode strom, anu, power supply. Ini kita nunggu loh, nunggu dinaik. Kalau dinaikin kita nggak bagus anginnya, nah, ya, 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 ya. Soalnya besok dokternya nggak ada waktu untuk besok. Ya. Nah, jadi sekarang harus dihajar sampai tuntas, ya. Bele andut lemah. Ini nang anu ini. Nah, nih. Timur Demak. Ndut. Nah, ni malik coba ni. Uli seberaq. Oh, di terminal. Kan den mau le maru. Cek drum. Drum operasi tuh. Ya, siap, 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 Mas, siap, siap, siap. Cek malik nih, cek kicknya dulu ini. Kalau ada retek-reteknya itu nanti dia bagus nanti suaranya. Ndeq ne uleq ni, Mus, kan. Cuma uleq. Ya, timbin bilin doang. Nyaran momot-momot dah teh. Iya, segempa buka-buka teh, jual terkenal itu, dia sudah bagus. Nah, ini parah ini, parah ini, parah, parah. Ini parah nih, parah. Ah, ya, ya, mantap, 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 mantap. Aneh aruan bae. Solah mic kena nih, mic lepas dia. Mau lihat, kalau ndak percaya. Kita pakai Sennheiser, ha, mal siq posting wino. Jauh, leman te benyanyi. Ndeq ulah anu. Malah lemaq buat nem bejogetan. Tuh, dalem bale waktu penyanyi sambil tidem-tidem. Loh. Ayo. Ayo doang, dengah jelo. Ayo. Jadi almarhum niki termasuk dengan mati nggih. Ayo. Berembe? Maraq telepon saq baruq jari nie. Apa no? Uli lamun ndeq bau tie jaq uli no, no. Iya kan? Baruq engkaq baruq. Ah, engkaq. Ndeq leq rubin enda. Pokok intina maraq baruq. Nah, kesepakatan hai kita bersama. Hah? Ya, nah aku jaq jamaq-jamaq kongkat. Lamun masih ndeqman anu jadi mana jauq tetungku. Oh. Enggak, no kongkat aku jaq. Iya, nyanyi yang paling hitam kan. Enggak. Ah, iya, itu kan. Ini entar. Ini, di Maroro kulinan. Nah, la ilaha illallah. Andut. Dari rokok ini, Bang. Gampang. Teknis ini harus kekuatan merokok. Aku yang dengan nih. Cara teknis. Eh, live, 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 boyo, live. Kena kuat mele siapa? Live, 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 live. Terus jadi lagu live. Aku sakit gigi. Lagu munafik, dia lagi sakit gigi. Masuk. Video coba normal kedua antu channel. Dia udah sakit tangan ya. Sis Bro no. Haram lah Andi nu. Ini polnya ini. Hai. Hai. Ah, Andi pengen deh. Ini suruh kepeng satu. Bongkar lagi, bongkar. Eka Yantika, sound tiba telat. Nah, untuk cek soundnya besok, besok. Sore, sore kita ya. Sore kita di PTC Terminal. Insya Allah sampai Gler. Dateng moyeng nggih, silaq. Kami anti. Siap ditunggu di marka di terminal besok, Terminal Pancor. Abang tipaq masjid niki nggih. Nah, iya ni kelakuan ni. Nah, ada tahu. Kelakuan anu pengantin burung ni. GB wah baru. Ya anu niki ya kami ganti amunisi. Tadi kita pakai power yang baru ternyata belum maksimal, jadinya dipakai yang kita ganti dia. Dika WKWK, job perdananya kita hari Sabtu di Jurang Jaler, Lombok Tengah. Pat juluq ni, Mas. Mot, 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 mot. Istia, padahal nia jari ketua leq tu, malu lah. Rencana mele tekadu Om Azya leq sekolah Nadino lawan sila saudara ane. Anu juluq Om Azya. Anu juluq. Om Azyanya. Oh, divakum. Divakum dulu dia. Sampai truknya jadi, masih diservis niki. Ya, Mbak Eka belum dia. Ini mau, nih mau datang. Terima kasih, terima kasih. Michael. Spill di Bang B grup Om Nazia. Om Nazia. Niki leq balen taon saq latihan cek sound nani Azia Musik. Dika WKWK, spill papan jadwal. Jadwal niki leq markas, ai, leq markas taon ni leq buku catatan leq bos taon. Waktu tutup toko niki. Otak berdiri mungkin tepiaan, bau-bau tahan. Muladi Saputra, waalaikumsalam. Hairil Azmi, Tiara, Tiara Tidam. Ni jamaah-jamaahan ni. Ndeqman uleq. Aku nunggu itu. Nunggu apa? Aku nunggu sontakan bawahnya. Ya. Siap, jos. Soalnya aku nggak bisa tidur kalau Hah? Embe. Iya kan dia? Angkaq kan berembe kentan. Hah? Kah, apa maksud syuting telinga? Dewan, bawa-bawa kembang jagung ni. Ambe, aku jaq tetu juru matiin. Juru matiin nak. Wis, ya, sio dah. Eh, apa sio, sio, sio gotok. Masa aku milih nyanyian. Sio, sio lapu. Rembak cek sound Azia Musik kan coba pas sama orang Bang Onggi. Mungkin sama-sama dia keluar nanti. Salam jok Farhan, bilin Farhan. Han. Beta. Nyalam ni. Aku yang Mbe lampaq bejango Azia, Bang, Azia bejango eleq anu. Eleq Nah. Tiara leq balen taon. Kita tes kick dulu. Tiara leq balen taon, ndeqne milu ngecek sound ya. Hairil Azmi, nanti jelo ni, laguq ndeq taon jelo apa jaga nanti? Mulyadi Saputra dan Tekado Sony hari Sabtu, besok dia. Job perdana hari Sabtu. Angkaq burung menari tidak kance Farhan. Angkaq nanti jelo no nini si Farhan ni. Laguq jelo apa jaga mele ni, sang jelo sampai jelo due no. Sai aran tukang suling Om Nazia, ndeq taon aran, sai aran. Hah? Samsul Watoni. Ye rintis ni leq markas. Mulyadi Saputra ye rintis doang ni. Azizur Rahman request lagu Maling Pindang. Insya Allah hari Sabtu kita bawakan, saudaraku. Ye rintik doang leq markas ni. Riki Seru Supa. Nggih, beleq ujan jatuh uleq doang, bareh. Deket jas ujan doang uleq. Mulyadi Saputra, nggih, sama-sama, sukses selalu, amin. Ini Bang Inor nih, jok makun. Jimat, Bos, jimat, jimat. Ada saq irit tanah aja, pedes nih, anak. Pokok saq irit, semeton pokok saq irit. Neti wah keker ku sele. Dan nanti jelo Senin tegenti sejelo apa ada jarin dua kali jelo Ahad ampun merariq. Nah iya, angkaq ni ya, jelo apa jage mele ni. Sang jelo Valentine jage lemaq ni nanti 14 Februari. Mulyadi Saputra, lembe lokasi ujan angin deh, saudara. Aden molas siapan jas ujan. Kota Sebatur, Bang, ikut jadi personil. Silaq mun kayun, Om Nazia lagi butuh. Anwar Sedi Tiara, mbe Tiara. Tiara leq bale entah leq Lekor. Ndeq ne milu Jackson ya. Suprat, geng ni, keslat hadir, saudara. Ndeq menaraq ni, aneh, merariq sidang ke aneh, dan naruan. Kita tangkap jok to. Arumi Official, ndeqman Jackson tie. Wah, Jackson baru lagu ujan. Jadi ndeq mauq leq luar. Ah, silaq be memilih jadi personil jano, dateng jok markas. Arumi Official. Ya, jok terminal baru lagu orang ujan, jarin burung leq julun markas tak latihan, tak Jackson baru. Nah, untuk lemaru jaq, tak bekelumbung si terpal. Ah, ulik sumbang, no segerak dia sumbang, sumbang si main. Ah, cilok si kak sumbang. Roni, baun temilu jari personil Azia silaq semeton. Arumi Official iki lo. Bang Arumi, lah ngoneq ndeq toh boyen. Ilham Maulana pirang tok tekadu sound baru Azia Bang Henry. Jadon tekadu lemaq hari Sabtu, job perdananya dia di mbe arana? Leq Jurang Jaler, Lombok Tengah. Silaq mun de kayun dengah aja. Lokasinya dia di Jurang Jaler. Araq Azizur Rahman araq job jok Pandan Duri, Bang. Untuk ke Pandan Durinya, insya Allah belum ada niki. Angkaq lagu ni memang kita jadwal nih, insya Allah lemarut yang postingan. Aditya Ardi Wijaya, kapan main ke Tangerang, Banten, Azia Musik lah. Jauh mungkin ya, Bang. Kalau ada yang mau, ya silakan. Dan di Batiar, salam buat semua anak buah Basiar. Waalaikumsalam, Bang Dani Batiar. Rezeki apa? Baun temilu maraq boleh dika boleh. Bau-bau doang yang penting ingat. Mbak Fitri sehat dia. Alhamdulillah. Cimol Nazia ini dia. Nih kecimolnya. Lagi istirahat. Iki dia Nazia. Ini Azia di sebelahnya. Rumah Fitri di Sekarteja. Iki lo, Mbak Pit ada dari Tangerang, Banten niki. Oi, Ma. Iki lo dari Tangerang, Banten, mau kenalan. Rumah Fitri. Nah, hidungnya mana? Kelah lile-lile maraq penganten, bae penganten dah lile meni. Loh, kan? Mantap. Belum, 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 belum. Mana, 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 mana? Nah, ada perubahan. Nah, udah ada perubahan dari bagian kicknya setelah dipasang faslabnya. Saudara-saudara, insya Allah. Insya Allah dia pakai ini, oke. Nah. Udah, udah. Udah ada suara-suaranya ini. Udah, ya. Ya, kalau begitu hati-hati di perjalanan, Bang Inur. Besok kita cek sound lagi ya. Jam berapa? Hah? Enggas Jumat. Enggas Jumat datang, wah. Kita prepare. Aku sayang kamu, Pit. Eh, dia udah nikah, Mbak Fitri. Nggih, wah, leq maru malik te cek sound, saudara-saudara. Besok kalau mau lihat, kita live. Kalau ndak ada waktunya, kita live besok, nggih. Cek sound. Daun punti, piran sugul jaq Bazia baru tie? Lemaq Sabtu, tiang leq wilayah Lombok Tengah. Jam pira sound leq maru? Setengah 4 kita udah start di terminal. Sai kance menikah, Mbak Fitri, araq semamen. Bang, siq main personil ML. Oh, aku kan main ML masih. Laguq Legend taq, saudara. Woi, mati sound maru. Boleh? Hah? Kan ndeqn mauqan, Dut. Ai, lah, ni itu, itu doang. Ndeqn mauqan. Masih itu doang. Itu, itu doang. Jam pira? Asar. Oke, asar. Rumah bos Azia Musik di Panca Terminal, bosku. Lah, maru tiang postingan job nggih, kadin ndeq pade beketuan malik untuk job. Saya anak semamen Mbak Fitri, nah, ndeq tao semamen, dia tentara. Suaminya tentara. Live, live, live. Tuh, tuh, live, tuh, tuh. Tuh, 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 live, tuh. Nggih. Sound siq beaq, siq mbe kene ande sound lama. Ha, niki dia. Ha, ini sound yang lama. Nah, itu dia. Teh, melotoh. Ayo guys, kita lanjut besok nggih. Soalnya kita mau pulang. Kita lanjut besok lagi. Bosnya udah pulang niki tadi. Besok lagi kita, besok sore ya, setelah kita cek sound. Jadinya, sekian dulu kita live-nya, saudara-saudaraku. Salam dari Azia Live Musik. Klik subscribe supaya kita tetap ngonten dan tetap bisa silaturahmi bareng di Azia Live Musik. Ingat guys, besok ada, ingat besok, ya? Harus cek live-nya. Terbaik, kalian semua terbaik. Apa namanya? Channel, Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi, saya mau beli motor dulu.